Yub ma tye ka bino, Lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte. A ki i yweyo manok en onongo kudiko me ceng baraja ma tye ka cobo maleng otwal tye ka nongo an i studio kany wa ni Kate Super Lady Sarah dong ka temo doro iwu yubwa me ru piny tin. Kit ma wawaco i wic abit mukato ni ni wan kany i Wan Luo TV wabedo ki season nyo weekend ma tye very busy. Wabedo i Zombo ka neno kit me kwero tela pa Rwoth Obimbo me Kekwara Luo woro kede i ceng abic ma wakelo kany bene live broadcast lawotwa Sarah dong obedo ka kelone. Wabedo ka temo nywako lok mubedo ka time kunu ladit lobo oloko lok maber tutwal lok kom can. Ngat mukene ma oloko aye obedo Rwot David Onen Acana ma oloko lok mabeco tutwal me riyo tal i kin Acholi ki Alur. Ki en Obimo kikome bene oloko lok madit ma lubbe ki nywal con i kin lutino anyira. Amito pwoyo Sarah dong ki luwotwa Max Adi ma gubedo kunu ka neno ni yub eni owoto maber dok maleng. Kono nongo wamedde ki cawawa me lok lobo. Gin mukene mutimme i weekend eni aye ki gum marac nyo ki cwercwiny obedo to pa latela macon pa Democratic Party Paul Kawanga Ssemogerere muto i ceng abic. Sarah, ma to olok mukwena me to eni winye ni in itye ka tic, when itye wa i Zombe front line. Ento angeyo bene ni itye ki winye ni political affiliation ni ki DP manok. Of course, Paul Kawanga obedo ngat latela macon, political history, ngat mo ruling DP for 25 years, oluwo cung political aspirant twice i kare gini keto bora ki ladit lobo President Yoweri Museveni in 1996, a man full of history me to at 90, cwercwiny madit. Yes, Emma, bedo cwercwiny madit tutwal ki anywali me Uganda first of all, because ka ineno ladit Paul Kawanga Ssemogerere lawor abedo unfortunate wiya wil omyero ating i buk akel lawor abedo tye i Eklezia, I will try to mash up ki lok mo obedo tye i Eklezia. Obedo ladit mutimo tic ki i Uganda pe ki party kono Democratic Party kene. Paul Kawanga Ssemogerere ocako adonyo i DP nining? Paul Kawanga Ssemogerere ocako adonyo i DP through kine ma en orwatte ki ladit the former the first African gene Chief Justice me Uganda mono Benedicto, Benedicto Kiwanuka ma by, by that time Benedicto Kiwanuka onongo obedo president pa Democratic Party after en taking over from Engineer Kasolo because Engineer Kasolo actually gin gucako party ene DP from Acholi. Dano mapol pe ngeyo history pa DP. DP ocako ki Acholi and then they just shifted to Kampala because um, gunongo ni kany ene tye a little bit center of Uganda ento gire gucako gene ki Acholi. That's why ineno mwaka mukato uh, the election pa gene pa National Delegates Conference kitero i Sir Samuel Baker to give back to the Acholi community and Northern Uganda me bedo part of uh, the history pa Democratic Party. Now ladit ene ni ocako politics mege at a young age at 27 years old no dong tye ka tiyo ki ladit uh, the Chief Justice ma kine by then no dong Uganda tye ka struggling me no independence around 1958 ma kilwonge kede me joining struggle. By then of course Obote bene tye ki jo ma mege bene and then of course Democratic Party gin gubedo at the forefront me fighting. By the way dano mapol pe ngeyo the first political party in Uganda is actually Democratic Party. Democratic Party. UPC came in a little bit later. Yes, through Yes, that. of course. Yes. Sarah, amyero kong wanen kong video eni ma reporter wa oyubo ma nyuto ka maleng kit ma lega me lyel pa lyel i kombeddi Dokta Paul Kawanga Ssemogerere, latela macon pa party me DP ma obedo lawor i Rubaga Cathedral. At 2 p.m. today, the casket containing the remains of the former DP President General and veteran politician Dr. Paul Kawanga Ssemogerere was rolled to Lubaga Cathedral for his requiem mass. The church was full to capacity as cause of mourners turned up to pay their last respects. Among the mourners were prominent politicians, both from the central government, opposition, and the Buganda Kingdom, including the Prime Minister, Robinah Nabbanja, former presidential candidate Dr. Kizza Besigye, Kampala Lord Mayor Erias Lukwago, Minister for Presidency Milly Babalanda, the former Vice President Edward Kiwanuka Ssekandi, among others. Jemima Namatovu, the widow to the late, including their children, described the late as a loving father who will forever be cherished. Talking to mourners, members of the opposition led by Dr. Kizza Besigye, the Kampala Lord Mayor, among others, thanked God for the life of the late, saying that he lived a very righteous life. Prime Minister of Uganda, Robinah Nabbanja, reiterated that the late was a very peaceful man who contributed to the NRM government and the country at large when he served as the Minister for Internal Affairs in the 80s. Government has contributed over 200 million shillings towards the state burial of the deceased and the assurance by the Prime Minister that he will be laid to rest tomorrow and he will be accorded a 3-gun salute. Report compiled by Jaliat Namuwaya for the news. At 2 p.m. today. Afoy tutwal me neno cal ki dwon mobedo ka kati en me nyuro kit ma lega me liel pa kumbeti lieli Dr. Paul Kawanga Ssemogerere latela macon me party DP dano madwong kumbeti Sara gitye ka cwalo kumgi pi to pa Kawanga Ssemogerere ma kitye waco ni apart from lokke nyo ticce me cwiny wi bye otimo be jami madwong i kin i yo me pwony, he was an educationist, Teacher by profession. A teacher by profession. Ki bene history madwong me lobo Uganda ma en kumbeti lutela madwong no olo olo giramo neno ni gicero bote me gamo advice me nyuto lanyut ki jo matino ma kumbedi gitye wot i yo me tela. Yes, an aneno lawo dignitaries mapapat. Abedo tye ecclesia i kin lukumu ma lawo. Of course, on the other side, calo latela mi politics bene wacero. But besides that, even as someone ngat mo modongo i Uganda me winyo history, of course, wan kedi wan aryo enene weny ginywalo no dong already Paul, Dr. Paul Kawanga Ssemogerere no do otekio, but still history repeats itself. Ni kwano history ng'e ni ng'ati en ontimo tich ma kuman en eni. Dr. Paul Kawanga Ssemogerere an calo an lat cungi wi bye gin ma achiel kuom ma foyo is that he inspired so many because keneno chako lok pa tela mege at the age of 27 years no ti personal assistant pa the former president, that is Benedicto Kiwanuka. Then after that, of course, after that straight away, and he became the president pa Democratic Party. From then, ma eno ruling for 25 years. Ma an winyo kumbeti ka dano me Democratic Party gi waini Norbert Mao has overstayed in power. Norbert Mao has just led for 15 years. Ssemogerere leading for For 25 25 years. years. And making matters worse. And Ssemogerere enini, because now we're looking at the goods and the bads. En mo bedo latela, pe bero kero any constitutional provision ni kono there should be term limits. In the constitution per Democratic Party, term limits pere Wakumbeti. Wakumbeti. So perhaps it's a discussion ma tamoni maybe kintela but no but Mao kat were umiero don kiken ngo the term limits again a debate. Mono, but it is upon the delegates. Pi jomo ken magi wachi lieli obedo ngat ma kubo rio tali kin political parties ma pat pat. Chune me 1981 ma pola dano gitye wacho ni of course no loyo chung eno ni kono po bet kit me kwalo kwi. Ki dong i yo ng'eye ma do ocero tiyo kede kacel ki gamente pa NRM. Neno lok ma mego Robinah Nabbanja, Prime Minister kumbedo be ka loko ne ni Paul Kawanga Ssemogerere uriu tal i kin NRM ki DP ma en actually bedo was the first person me riu tal apart from ladit chairman Norbert Mao. An gima foyo ki Ssemogerere tye achiel, of following principles pa Democratic Party. Democratic Party principles make it ni one po abi ye latela mo, I mean ngar mo me Uganda ka chwer remo. Because of lok pa tela. So gin ma Ssemogerere otimo i 1981 after en losing that elections ma dano weng ngeyo maber ni kikwalo kwir, en he did not go to the bush. He opted not to do so but still otiyo karacel. Even in the 1996 elections, experts will tell you ni Ssemogerere kwir eno bene kikwalo akwala but still Ssemogerere ocung maber muwaco ni no wan calo lu DP wan pe waye lok me cwero remo i Uganda. And that is why still ineno wa Norbert Mao kombeddi has picked on from there ci waco ni reconciliation omyero bed tye, riyo tal i Uganda myero bed tye. Ento his shortfallings also come in a way because kombeddi ki waco ni gene leb alur waco ni gwok kwanyo kwanyo nyongo pa min so ni latin gwok neno kit ma mine bedo kwede nyo kit ma tedo kwede. So an atamo ni kombeddi ka ki waco ni cooperation agreement ma kombeddi en Dokta Paul Kawanga Ssemogerere okati woko openly ka shambling Norbert Mao ni ocato DP. I do not believe in that. An atamo ni he is the one who set the pace because en ka nongo pe osetting pace, me acel FDC kombeddi ti was strong in Uganda because of Dokta Paul Kawanga Ssemogerere mumyero omi teko ki latela Sebana because Sebana en onongo Sebana onongo la DP Party General. Mumyero onongo gin gumi teko ki Sebana me telo tela maber doki en dok omako dok me ki FDC. Kizza Besigye. Kizza Besigye. En oweko ineno members macalo gene en Honorable Winnie Kiza. Winnie Kiza is a Democrat by the by birth. Jo macalo Winnie Kiza Ngaga gini weng those Odongo Otogi those are all strong Democrats ma gin gupiyo gucito kwe FDC now. Inongo ni conflict mubedo tye ni en calo ladit macon pa president pa Democratic Party nongo myero en aye dok okony la Democratic Party me waco ni ok let's move forward karacel but the unfortunate bit obedo dok instead on the other side of the coin mono ka ineno all those conflicts ma dano mapol pe tye ka mito lok pire but of course as a journalist and as someone ma obedo ka following events in Uganda those are some of the shortfallings because kiwaco ni Ngat mo ber ka marac bene bedo tye. Marac bene bedo tye gire. Yes. Oweko dano ka tye ka waco ni ok ladit Mao ocato DP and you're like ok fine 1986 lok en wai ladit otiyo ki NRM ineno bene obedo i gavmente. Obedo i gavmente, obedo wa foreign minister, obedo internal minister, obedo deputy premier Yes. And as we say right now by the way for your information ki dano mukene ma tye woko The state gamente en aye obuyiko Dokta Paul Kawanga Gamente kombeddi Meg Robina ma tye Prime Minister me Uganda ocwalo lok ka maleng ni gamente omiyo cen aye ma romo million 336 me yiko Dokta Paul Kawanga. Yiko bedo tin i Nkumba. Ma nyutti ni DP cingwu mo contribution mu mo. No of course contribution pa Democratic Party definitely is there because lawor bene ka ineno lutela pa Democratic Party ki followers pa Democratic Party towards the end Kadi nongo ni bene an I felt a little bit I, I felt the MCs dishonored Democratic Party lawor because I thought perhaps since it was member ma megi nongo myero the Secretary General pa Democratic Party on behalf of DP kimiyo oloke. Siranda. But Siranda did not even have the space to speak. Mono it even tells you clearly ni by the time Doctor Paul Kawanga Ssemwogere onongo tye ka to kede no he was not at par with the current leadership which is bad. Of course. Gin marac tutwal. Sara dong obedo lawor ka ma lega alyel obedo iye i Rubaga Cathedral me neno kit ma lukumo gicwalo kwede kokogi nyo cwercwinygi i kare me to pa latela macon me DP Dokta Paul Kawanga Ssemogerere ma oto i ceng abic cawa angwen me kudiko ma ki mwaka ma pud romo pud 90 keken otiyo matek tutwal i lok me cwiny wibye me Uganda eni. Kong dong wacito i lok mukene ma weekend eni wabedo iye matek tutwal ma waa ki i Zumbu wacito wakwe wa i Agago Kalongo ka ma wabedo iye ki yub madit tutwal me keto tipo pa lyeli Dokta Ambrose Oli me bedo i kin lugum. Amito kong wanen kong video eni ma reporter wa Joseph Omago oyubo ka dok wadug wanywak lok eni wan i Kate Sara. Thousands of Catholic believers have attended the beatification ceremony of Father Dr. Joseph Ambrosoli. President Yoweri Museveni was the main celebrant at the beatification in Kalongo, Agago district. The Blessed Joseph Ambrosoli died in 1987 after serving for over 40 years in the Acholi sub-region. He helped promote health sector across the north and the neighboring countries of South Sudan and Congo. The beatification was conducted by the Apostolic Nuncio Luigi Bianco, a representative of the Pope in Uganda. King of the universe, as we acclaim He who is our Lord and Savior. Blessed Joseph Ambrosoli, pray for us. Amen. For more than 40 years, Father Ambrosoli dedicated his life to helping the people of Kalongo and is most remembered for expanding a dispensary into a fully fledged hospital and opening a midwifery school. Year of our Lord 2022, the 10th of our pontificate, signed by Pope Francis. In 2015, Pope Francis recognized the heroic virtue of Father Ambrosoli. In 2019, a miracle that occurred in 2008 was attributed to his intercession. Today's occasion, I am pretty happy and good because we have received thousands and thousands of visitors, the pilgrims who have come to be part and parcels of today's occasions of Giuseppe Dr. Ambrosoli beatification. President Yoweri Museveni, the main celebrant at the beatification in Kalongo, Agago district, acknowledged the good deeds of the blessed Joseph Ambrosoli. He also commended the Pope for recognizing the heroic contribution of the missionary father. We thank the Church, we thank His Holiness the Pope for beatifying Dr. Ambrosoli. President Yoweri Museveni also called upon Ugandans to emulate the blessed Joseph Ambrosoli and heed his message of modern farming methods. The president also pledged to support farmers with irrigation schemes in order to deliver Ugandans from the clutches of poverty. Saying you go to Italy and become a missionary? No, I'm simply saying chase poverty from your home. By example, could go so far away from home and work so hard. How about us just working in our compound here? The beatification of the blessed Joseph Ambrosoli was scheduled for 2020, but due to the outbreak of the COVID-19, it was postponed to today. The 28th of July has also been allocated for the annual celebration of the heroic doctor, father, missionary, and now blessed Joseph Ambrosoli. I am Joseph Omagor, reporting for the news in Kalongo. Afwadi twal Joseph Omago mu kero chal ki dwon eno ni kama leng yup mu woro maber dok maleng dok mafot twal i Agago Kalongo yup me kero tibu palieli Father Dr. Ambrosoli me bedi ikin lugum kum nyo gina lem wono luo ni beautification. Sarah, ineno chal eni one as one luo, we are very proud me bedo the media. Dul me media mu ber ka kelo gen eni live kany i Wan Luo TV. Wek waber busy tutwal amito cwalo pwoc madit bot Maksadi, Pat, Larubi, Claudio Monagi, dano ma pat pat ma gutiyo matek tutwal me neno ni yup eni owor maber dok maleng. Pwoc madit woro bot ladit lobo kit awaco kede naka neno nyuto iwa mar madit cakke pete pete. Wa ki Zombo, So, karo direct. Weekend was all about Northern Uganda. Northern Luo Uganda, Ken Luo Ken. Keken. Direct wa ya Gago lawo match, dano madwong obedo kuno, MPs obedo dwong, Rwot David Onena Chan obedo kuno, lutela me cwiny wi bye weng obedo kuno, lutela dini weng obedo kuno. Yup muworo maber dok okelo iwa waka madit dok madit tutwal. An gin ma pire tek omyero ke iwai wan luo, but there is a bigger picture you're forgetting. The whole Vision Group was there. Yes. For purposes of correction. Because event en obedo live on Bukede, obedo live on Urban TV, obedo live on TV East, Kira wacho kene TV ni West, ni dano weng ki miro wan niang luo. ni watye kwe malo So gin ma gero yomo cwinya perhaps was that neno Pat Larubi. Aneno Pat ka juggling lep weng. Pat was juggling. Loko lep acholo, loko lep mwono, wacho lok lep loko, lok loko The niang. only thing ma nora ti konyo, ti kuro ne miero Pat ko loka lep tejo kong. Pat Na otiyo ti maber miri tutwal. Pat, I hope Pat you're watching. Yes. Surely I'm so proud. Chunya bedo yom tutwal. No ati miti Pat ko loka kong lep tejo, lok kong lep, lep, Eastern Uganda of course TV East giloko lep tejo, Ki lep lep Lugisu. Lugisu. Those two languages ka nongo pat oloko wa nongo tin abiwilo ki pat a gift. Ento the fact that oloko leb gire leb Luganda ki leb Muno ki leb Luo, that was enough. He was genius enough. Otimo tic matek maber, so oweko jo me Bukede bene cwinygi obedo yom, jo me Western Uganda bene owaco ni okay. Gin muweko Vision Group ocito for this event, one, Ambrosoli kong me acel kong dano myero nge kong is now the second saint. Yeah? Two, the But he's the first me wirone i Uganda. Yes, me wirone i Uganda dong, he's the first, but he's the second worldwide now. Ento me wir kede i Uganda en obedo me acel, so history has been made. Me aryo, kong ni the fact that man enoni obedo yub pa Katoli or the Christian ma nongo kelo Katoli weng me gine me Uganda long. So that is why perhaps oweko wan wa Vision Group owaco ni no, wan wabi mini wu, Mito cwalo support ma mito cwalo megwa. support ma megwa me mini wu all the media coverage wek dano me Katoli me gene me Ankole bene cwinygi obed yom, Katoli me Eastern bene cwinye obed yom, me Karamoja bene cwinye obed Pien yom. gin eni dong pe Yeah. megwa keken, Sarah. No. Gin eni dong is pa Uganda, Pa Uganda pa wi and the lobo, Catholic and the Church. Catholic Church. Pien Yes. is the first of his kind ma Yeah. kobedo pwoc madit oworo bot Papa me ye ni beatification eni oworo anyim. Latela ma obedo lawang Papa, Papo, Papo Nuncio, obedo mutelo lega eni ni ineno kita yom ic obedo kede tek ki ywalo, ki walo veil eno ma nyuto portrait pa pa Father Doctor Ambrosoli ki jira ki koka ki dongo cing yom ic madit tutwal ma kombeddi MP Magago Amos Okot kombeddi ineno wa lem wono bene dong tye doko teko ma loka. The English was not Englishing. The English was not English pien yom ic dano weng nongo gitye i constituency ma Actually mege. for me what made me so happy is that abedo ka kwano lok ma kicoyo about Doctor Father Doctor Ambrosoli I was mesmerized. Yes. Me acel nongo maro dano. Me aryo obedo daktar mo treating otyero dano ki cwinye weng ma bene peke ki akoya koya pa dini. Remember he was a priest, a Catholic priest. Ento inongo ni wa Protestant i leb alur kilwongo ni Frotandi, wa Protestant weng nongo gicito bote, wa cilam bene weng nongo gicito, wa jo ma pe gin gi worshiping Lubanga ma megwa eni ma pa Africa eni bene weng gicito bote. And gin mukene muyomo cwinya abedo ka winyo documentary ma Vision Group gu collecting mapapat about Doctor Ambrosoli ni dano nongo a wa ki Sudan ma malo, South Sudan, Gibino ka ki nongo en North treatment i Sudan. Kalongo. Yes, jo mukene nongo a ki wa ki Tanzania, Rwanda, Egypt weng ma nongo gibino ka nongo treatment and laco eni ni latela pa Lubanga eni Lubanga nongo omine what we call he was a miraculous doctor ma ni en nongo ka o treating in kuman eni ni icango ituk icango. Mon mapol ka nongo gucito ka gonye i cinge pe ginongo a lot of difficulties even to the situation apo one of the nurses said ebedo ki situation mo ma nongo etye ka konyo lamego mo ento lok ca ni nongo ki bote nongo pe etye ka konye cito bot father waci ni father dako eni ni cawa ne gire me gonyo gire oromo ento pe angeyo what is happening father ocito waci ni okay tim kuman kuman and indeed the woman pushed the baby very safely ma bene pe gicito i theatre. I Acholi nongo ni kilwongo ni ajwaka madit pien cinge tek ogudi meno i tap nebi two ni obican. Because Emma do you know why en nongo tiyo tic ki gire ki gire ki ki ngeyo ngec pa Lubanga, nen ki ye yec pa Lubanga ma nongo en tye, ma nongo tye kwede i cinge ni Lubanga en aye cango dano. An I remember one of the doctors ma acito, by the way my daughter Naomi agonye kwede cing priest e gene, obedo bene a doctor who is a priest i gine i Angal Saint Luke Hospital i Nebi, one of the best missionary hospitals i Uganda. Owacca ni. Tye Comboni missionary bene? Yes, en bene, yes exactly, bene Comboni missionaries. Owacca ni An abitiyo i komi, ento Lubanga en omyero omina ngo? Teko ki jami weny me konyi ni myero inywal maber because they induced me. Now inongo ni in most cases ka i inducing mon, that labor pain you go through, ca mukene you can't even push the baby you end up, but he did his thing so miraculously, so doctors while they work on people especially doctors ma gin Sarah, me ngoli manok amito kong walok i lok kom kita yub eni oworo kwede dano ma dong oketo cinggi me neno ni yub eni oworo maber ma apart from dulwa me Vision Group kany lutela ma padi padi tela dini pwoc madit cito bot Archbishop John Baptist Odama mutiyo matek tutwal from the beginning ineno kare ma gucito kacelo gini kombeddi chairman Norbert Mao ka neno. Kit ma yo ango ma giromo penyo ki ladit lobo? Ladit chairman Norbert Mao myero apwoye pi lok acel. Ladit nongo peke i Uganda. Do you know that? Ladit nongo tye i Scotland. Obedo peke lawor. He just arrived. So en ocito dong late ma dong jami weng dong otumo. Oh, he just arrived yesterday, atamo ni around cawa apar ki deke ocito because now imagine he is a former president, latela mege macon. Ocito kong i gang pa Dokta Paul Semo Kawanga Ssemogerere. Ka dong ocito kwede. Ko dong odok ogok gang olwokke, omato cai. Wot ka longo. Wot ocito ka longo, nongo dong jami dong otumo dong. But at least oo. Pien kuca dong it was a congregation of lutela weng, lutela dini, lutela ocung i wi bye ma wamito pwoyo kit ma togetherness munyute adada eni me weko yub eni owoto maber tutwal. And ineno lutela ma a ki parts me Northern Uganda mapat pat, of course definitely Minister me tung malo me Northern Uganda Kwiyo Cwiny had to be there because that is her constituency. Aneno, yes, aneno Kwiyo Cwiny minister. That is her constituency. Aneno Betta Olo Chan. Betta Olo Chan. Aneno Akelo MP me Amuru. Aneno dano madwong. An bene ka onongo pe ki ka onongo pe pi olo nyo perhaps maybe ki other assignments, I felt like I should have been there personally because Lok awacci, Emma, gin pa Rubanga gin a pire tek tutwal. And more so ngat mo ma ko serving diligently. Remember this guy, ma acel do Ambrosoli odongo do in Uganda and he was not a Ugandan by birth. Ma loko wa leb Acholi dong. Loko wa leb Acholi weng maber. Yub eni oworo maber dok maleng dok mapwot i Agago ka longo ma eni ma wang ma acakki me wir. Alexander Okidi gi wamito cwalo yub ma pwoc madit pi Wun weng muketo cingwu me neno ni yub eni oworo maber. Gamente tye ka wacce ni dwe me abiro weng, nino dwe 28 nongo kibedo ki kero me kwero nino pa Dokta Father Ambrosoli. Wamito dok cwalo pwoc madit bot Max Adi, producer wa Claude Omona, dano weng me Radio Rupiny, Wan Luo TV, dano me kamera weng ma gutiyo maber tutwal me neno ni yub eni oworo maber dok otum maber tutwal. Kong dong Wacit kong dok ka mukene me neno ngo mukene mutimme i yo nge ka bedo i Kalongo i Agago. Gin mutimme aye MTN Marathon obedo i Kampala lawor ni Sarah i yo nge mwaka aye aryo ki MTN Marathon odugu dano ol cito ka temo tyengi me keto cam madwong ma gicamo pi mwaka aryo me Covid-19 ni owoto maber tutwal. Amito bene kong dok wanen cal ki dwon eni ka dok wadugi. Thousands have participated in the 17th edition of the MTN Marathon 2022. The marathon was flagged off from Kololo Independence Grounds today under the theme Run for Babies. As early as 5:30 a.m., runners from all clusters had started flocking the Kololo Independence Grounds in Kampala. The limbering stations for the runners to condition and warm up for their bodies commenced by 6 a.m., conducted by the Sukuma dancers at the spacious grounds. The warm-up progressed until 6:30 a.m. when the first group of runners in the 42 kilometers category were flagged off. These were shortly followed by the half marathon of 21 kilometers and 5 kilometer runners. The chilly morning and the drizzles did not stop people from all walks of life to engage in the marathon. At 7:30 a.m., the Prime Minister, Robinah Nabbanja, flagged off the majority of the runners in the 10-kilometer category. Some of the runners were seen with their children. The event, which was flagged off by the Prime Minister, saw several high-profile people take part, and these included KCC Executive Director Dorothy Kisaka and the Health Ministry Permanent Secretary Diana Atwine, among others. Are you there? The Prime Minister, Robinah Nabbanja, applauded President Museveni for fostering peace and stability in the country. She assured Ugandans of government's commitment to improve service delivery. Uganda is an investment destination. Everybody can now invest in this country. It's not by mistake, ladies and gentlemen. It is because there is somebody thinking for us. And managing our security. Nabanja also commended MTN for organizing a marathon aimed at improving the current status of maternal, newborn and child health services in the country. And all of you for coming and for thinking about our babies. You will realize that Uganda is one of those countries that attract tourists. Tourists come from all over the world to see the beauty that God gave us. The Health Ministry Permanent Secretary Diana Atwine also appreciated MTN for this year's run. Thank you everyone who came today, and thank you all partners, Stanbic Bank and all other partners that have been supporting us. We want to thank you so much for this cause. You all know very well that in just one last year, we got 1.5 babies. And of those, 5% were born prematures. And so all those babies require actually to be put in the incubators and taken care of so that they have a chance to live. So thank you so much. The Executive Director of Kampala Capital City Authority, Dorothy Kisaka, commended MTN Uganda for raising to the challenge of maternal health and partnering with KCCA. First of all, eri MTN muli bakabi. Mwebale nnyo omulimu gw'ettendo ogutuleeta awamu ffenna ne tusanyuka ate ne twogera ku by'obulamu. Not even the chilly morning and drizzles stopped runners from running for babies. This year's marathon comes back following a 2-year absence due to the unprecedented COVID-19 times. The event Afoy twal meneno chal kidwano bedo ka kate enone Sarah MTN marathon in the very busy weekend eno pete MTN la wo ikit me exercise after 2 years after of lockdown MTN marathon do with a bang ineno la wo ni dano pinge weng yelo Uganda ano bedo ka temten ki meneno ne adada ni they're running for babies. Kira go waje kede mega prime minister bedo kono na banja yomo iyamada o flagging off dano. Did you see her leads by example? Anero. Manyuto ko chero MTN marathon odugo gang kodo chero iliel pa Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere. By the way, mier kong dok wa for dok Vision Group again. Because lawo from Chea Beach to lawo bedo wen nino ma wa bedo everywhere. Of course, one Child Vision Group wa bedo partners pa MTN Kampala Marathon. Ma bene we had this event live. Remember, Vision Group contributing 150 million shillings worth media coverage. So mono chante maduong tutwal. Honestly, 150 million worth media coverage, and then of course the part of the contribution mekonyo mewelo Jamie eneni the babies and the mothers mekonyo ge. So mono teach maditu twal ma gere I'm sorry, One Child Vision Group watiyo. On top of that, la wo bene memiyo that live coverage before wacher kalong kong wacher with the live coverage MTN Marathon. MTN Marathon. And unfortunately, an kere ma a kigere kizombo, I thought I needed to rest. Yes. I needed to rest. Yeah, because that distance ki yo bene peti mabet tuare park kenyo enoni. So why no? Marathon pa bicher wek lo tich luwaram kere me sports geti which pa ye ko yada saka ginga ginguti. But I was watching on TV, key TV stations ma mekwa. Gen mo ma marwa la lu watch marwanga. Makowanga. Makowanga. And I again involvement pa Kong Machel mega Prime Minister Robinah Nabbanja, Permanent Secretary Ministry of Health, Magia Internet, Dr. Diana Atwine, Dorothy Chisaka, KCCA Executive Director. Lutela weng magiti wachini kawa kero chingwa kachelu ikit me yot kom, ikit me tela me isiti me neno ni lutiano wape kunywa lutiano magiti premature. En ni chena eni weng kumen MTN te wachi bicher mengo me konyo lutiano lukera makinywala gi premature. Initiative mabe. Actually the gere Ladiet gere, what do I forget his name? Is he called Moses Ladiet me gere marketing? One of the marketing guys MTN Chabir Mokaro. Icheng adi cheng dek kene ma obedo ka launching out gene the activation me gene me Vision Group i Pike House. Wajo ni running for babies because apenyo peny ni running for babies ente lokengo. Wani yes good luck pa premature good luck premature bero Latin makinywala manoni no ne fudi. Like for instance ka dako tye ki tye tye ki gine mugisa alur lwongo ni mugisa dwe abiro nyo abicel ci onywalo latin eno ni mono tye premature mono latin ma so omyero kiket i incubator. Incubator obedo calo gilac ma bedo ki mac iye bedo ki a little bit of warmth so dako min latin cito me biyo cak ki miyo i cupa then ki ki gin I mean ki feeding ki latin through a pipe gin gingeyo kit ma gitiyo kwede because I've never given birth to a premature but at least awinyo gin eni so then mukene bene guwaco ni mego mapol gito in a labour suit to give birth kwogi rwenyo i yore ma neri because sometimes inwongo ni perhaps blades ngo ngo gini mumyero guti kwede health centers peke so all that. Of course pi ca mo bidi wa walego ni wagika kany i cawa me lok lubo kong wacit waywe manok ka dok wadug ki highlights wiye wiye ne madongo ma otime lawor World Cup 2022 ocakke i Qatar. Amyero wadug kong Super Lady ko ruko tok me tuku ka dok wamedde ki yubo matin. Yub ma ibedo ka nenone lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.